enamat Soceng konsensi apa nili ke EPHLC klang kle ko ben si nili ke cepedu namang pulok nili men babu teron lo lapen ke aprang si nili tum Six Schedule Implementation Committee pudo halaso committee ben si nili tum ke EPHLC lo tamen nili klan momlo bons tame nang li tumang no rat atheng no nang kapachini ke lai pu hello 2021 aningkan nili phan Vice President arpu LA 20 LA Vice President arpu pen nili phan meeting nang phapipin pen lapen ke nili meeting chi tong dunong lepin pen kopi ke chok chi pen apolone nili phan arpu pen abisuntuk halo so pen arni pen ne nan pu arni tame nili EPHLC party ning do os tame ake jatom phan latum a protocol amit hanga mate ke claim kidam latum ot kachi ne son sin nili thekdam long ta sin nili non ke pudam ji lo po hello EPHLC is not for only Jayakathar or EPHLC is not for only Angtong. It is all about all people hills leader conference. EPHLC ke lake all people. Lada ke kumane ake thek ubang doji, kumane ake thek thebang doji. Lasi rada kami klaim nompo dangte bong ke joyve, muni ke joyve. Lasi nali tum tame paje takha la EPHLC lake inglong aso party. Lasi la EPHLC jasemet non tangji pulang te ini tum atang putin tame cerak cicini ni muni cicini ni kumane bang ke cepidu ko bani bang do kumane bang ke nonoson di kroman se ke 2019 aning 2020 aning kan selang ke EPHLC na klaim dun nili tum mason ke EPHLC nang klang kle ko pelo Mons tame nil tu mason ke EPHLC long ke claim dunia chance ave ason pena asinon ke EPHLC ke kadowe phanta invite lo kadowe party phanta me invite lo EPHLC bangon ladake Six Schedule mate aron barim mate hakoben constitution Six Schedule katang tanga party lah hello lasinili than pe klarji pini bangke lason le nili phan arpu nang pisun pula dangte bikroman se phanta arpu pisun ning kopi perlo pula dangte 2022 ning kan MDC election uhut Soceng konsensi pen alang presiden arpu dok lor si alang bithung konsensi pen atikat alang long eta angko alang Soceng konsensi long alang nang thudun pula dangte lage kopi arono lagente alang bithung long ta konsensi long thadak ta MDC atikat long elo apen apu thak ta alang Soceng konsensi long alang angku nomination dengan file dun labul nanti alang phanta arpu pisunang kokpo lasi langret ang aya wedan nang ji lasi nili nang lit mang no pini ga lam thena pe klara po hello nili phan arpu nang pisunang pot nili ninduk pik ya semet sarja aya phan se nili putam ji alang li hek o reu pusi karbiang longa arat tame puhur lo bon tame alang li ke hek kire ke lapuson heluma lasi nili to anta chok tuar chualang bom lang labang so puthak insai pami son te chok ji atima EPHLC ke aho kam si claim ing thirjir sa kam claim pula dang ke kang akam bang ke mipar pederji kusi nili nangli tumang no pachin lo ado kasabet non man to bom oh nili ke so party no so bom ya se membership living membership hoisi la pu du ko chalo tame activities ya ta wedalo nangli phan arpu penang than pet pen pinya istame thangalam thang berta thanga berta velo nili phan thanga berta ta velo lage nasu puthak nang ji berta long ma kalau so puthak lo nangli phan arpu pene thana ponali ji berta lo ma nili ciberta lo alang litum nili jaga thar mata pachini lo usar nili phan arpu nang pesuntu kopia por lo ma EPHLC lapana party ke me lapana arona kam se constitution we are talking about constitution kosona do convention te kopia constitution men se nili phan vice president arpu nang pesun lo punili pulo pon tame alang anu jawar we pine do ma tang non jong si EPHLC tiri PMI penali phan hang thupute nangli lemon lang ma most welcome nili la khaya pramanga ji song nili a phrang pen matalo nili 2017 ning kan pen tame nili MDC independent thu dulu hala sut ke EPHLC avela asino anta nili ka ke to welcome